ចិត្តដែលធ្លាប់ល្អពីមុនពេលនេះគ្មានឡើយចិត្តបាបប្រឹងបងហាញកាយប្រែចិត្តខ្ញុំហើយសូមជម្រាបសួរបងប្អូនទាំងអស់គ្នាបាទគឺថ្ងៃនេះផងដែរខ្ញុំបាទចង់មកនិយាយរឿងកូនប្រសាអ្នកមាន ភាគទី25គឺខ្ញុំបាទបានមើលវីដេអូខ្លះៗហើយគឺឃើញថាភាគទី25ហ្នឹងគឺមានចំណុចសំខាន់ៗច្រើនមែនទែនគឺមានទាំងកន្លែងដែលស្វីតស្វីតហើយក៏កន្លែងដែលគួរអាណិតហើយក៏មានកន្លែងឌឺដងគួរអស់សំណើចមែនទែនអញ្ចឹងកុំអោយខាតពេលវេលាយូរសូមអញ្ជើញពុកម៉ែបងប្អូនទាំងអស់គ្នាទៅតាមដានទស្សនាអស់គ្នាបាទ មេរបស់អញទៅណាបាទត្រឡប់មកវិញមិនឃើញពួកឯងហើយពួកឯងធ្លាក់ចូលទៅក្នុងទឹកបាត់មេរបស់អញប្រកាសជាយំសះបាក់ខ្លួនមិនខានទេកូនចាប់ដែលមិនទាន់ញ័រអើយប៉ុន្មានឆ្នាំមុននេះម៉ាក់ផ្ញើលុយឲ្យយើងច្រើនណាស់មិនអាចឲ្យគាត់ដឹងបានអាចខានថាយើងរៀនមិនបានសញ្ញាបត្រថាយើងជាសិស្សក្រៅសាលាបើគាត់ដឹងនោះរឿងធំមិនខានទេឆៃយ៉ាលោកប្រឆៃយ៉ាលោកប្រឆៃយ៉ាខ្ញុំនឹកលោកប្រខ្លាំងណាស់ យើងបានលីមនុស្សភិកច្រើនគេនិយាយសរសើរពីកូនប្រុសជំទាវផាម្នាក់គេឈ្មោះវងថាជាមនុស្សដែលចិត្តល្អមានរូបរាងសង្ហាចោះធ្វើម៉េចយើងបានជួបគេទៅខ្ញុំលឺថានេនីណាគឺជាកូនអ្នកស្រុកដែលភូមិនៅទីនេះដែរប៉ុន្តែចៃដន្យមិនបានរស់នៅទីនេះទេតែក៏ផ្លាស់ប្តូរទៅនៅភ្នំពេញអញ្ចឹងហើយទើបគ្មានឱកាសជួបជាមួយនឹងវងអាពុំនេះតាំងពីទុកដល់ធំវាធ្វើខ្លួនវាឲ្យអស់ចាស់លិចធ្លោជាងយើង បាទអូខេអញ្ចឹងពុកម៉ែបងប្អូនទាំងអស់គ្នាប្រកាសជាបានទស្សនាទាំងអស់គ្នាហើយគឺឃើញទាំងអស់គ្នាហើយគឺថាមានកន្លែងយើងថាស្វីតស្វីតមានកន្លែងថាគួរឲ្យខឹងគួរឲ្យស្អប់ហើយក៏មានកន្លែងអាណិតហើយក៏មានគួរអស់សំណើចក៏អស់សង្ឃឹមខ្លាំងមែនទែនអញ្ចឹងពុកម៉ែបងប្អូនទាំងអស់គ្នាប្រកាសជាបានឃើញហើយគឺកន្លែងដែលស្វីតមែនទែនគឺ ដានីកំពុងតែឈួរនៅក្បែរមកទឹកកំពុងតែនិយាយពាក្យទៅសត្វចាបកូនចាបនេះពោលពាក្យទៅយ៉ាងអាណិតថាកូនចាបអើយចេះមួយចេះពីរចឹងទៅបន្ទាប់ពីដានីបាននិយាយចប់ក៏បានល្អើចើងធ្លាក់ចូលទៅក្នុងទឹកស្រាប់តែវងឃើញគេហក់ទៅជួយដានីអូគឺកន្លែងនេះគឺមានថា គឺស្វីតមែនទែនគឺអ៊ីនឡឺបអ៊ីនឡឺបហ្នឹងហើយបាទអញ្ចឹងគឺកន្លែងហ្នឹងគឺខ្ញុំក៏សប្បាយចិត្តដែរពេលដែលបានឃើញពួកគាត់ទាំងពីរបានជួបគ្នាហើយបានសាងអនុស្សាវរីយ៍ជាមួយគ្នាទៀតហើយពុកម៉ែបងប្អូនអញ្ចឹងខ្ញុំសូមនិយាយទៅវគ្គបន្ទាប់មួយទៀតអញ្ចឹងពុកម៉ែបងប្អូនប្រកាសជាបានទស្សនាហើយគឺឃើញថាលោកឆៃយ៉ាហ្នឹងគាត់បានត្រឡប់ពីប្រទេសក្រៅហើយ គឺគាត់បានមកដល់ស្រុកខ្មែរហើយហើយគាត់បាននិយាយម្នាក់ឯងហ្នឹងគាត់ថាបើសិនជាគាត់ឲ្យអ្នកស្រីផាហ្នឹងដឹងថាខ្លួនគាត់ដែលម៉ាក់ខំផ្ញើលុយមកអញ្ចឹងហើយអត់ដែលចូលសាលាជាសិស្សដែលមិនល្អដូចថាកិច្ចសាលាដើរលេងមានស្រីមានអីអញ្ចឹងទៅហើយម៉ាក់ដែលខំផ្ញើលុយឲ្យកូនទៅរៀននៅប្រទេសក្រៅហ្នឹង ស្រាប់តែមកវិញគឺអត់បានផលល្អអត់បានទទួលសញ្ញាបត្រអីចឹងណាអញ្ចឹងហើយប្រហែលជាគិតរួលពាក្យរួលលេះអ្វីមួយដើម្បីទៅកោះអ្នកត្រីផាហ្នឹងហើយបន្ទាប់មកទៀតហ្នឹងពុកម៉ែបងប្អូនប្រកាសជាបានឃើញហើយគឺឃើញថាក្រឹមតែមិញគីមហើយអ្នកត្រីផាហ្នឹងគាត់បានលើថាឆៃយ៉ាហ្នឹងបានមកដល់ផ្ទះគឺមិញគីមក៏បានរត់ទៅហេតុទៅហត់មែនទែន គឺរត់ទៅអោបលោកឆៃយ៉ាហ្នឹងហើយគាត់បានពោលពាក្យថាគឺខ្ញុំនឹកអ្នកប្រុសខ្លាំងណាស់អ្នកប្រុសឆៃយ៉ាអីអញ្ចឹងណាស្រាប់តែកើតរឿងមួយដែលហួសចិត្តមែនទែនគឺលោកឆៃយ៉ាគាត់បានច្រានមិញគីមដូចទៅនឹងដីគឺចំណុចហ្នឹងគឺខ្ញុំពិតជាមានអារម្មណ៍អាណិតទៅមិញគីមមែនទែនព្រោះអីកូនប្រុសរបស់ខ្លួនគឺកូនប្រុសបង្កើតរបស់ខ្លួនធ្វើ អកប្បកិរិយាមិនគប្បីចំពោះទៅម្ដាយបើនិយាយរួមទៅគួរតែរើសអើង
có bị bạ đấy tụi ấy đôi mình được định kia chẳng bao giờ tha lộ chay ra nữa cứ tự nhiên bắt tay cào mình bắt bàn tay chặt cầm nết cất cứ ọt lõ cất bàn miền chmua tha cất chỉ để đến cổ tay chặt rắc hay nâng cao bị kẹt da rồi cất cứ đôi nhẹ đài mình bàn riêng mình bàn chỗ là chẳng hay phục bài bom ôn và còn chỉ bàn khơi nhẹ say pha cất chúng ngồi cất thơ phân này thơ tự một cái chứng ngân này cất cho ta hạt ấy ban chìa lột chai da cất thơ ấy đọt nạ nâng rồi có cất kết tha ở mình kim trầm tay chỉ nhẹ bấm ra hạt ấy hiền tàu ao lột chai da ấy chứng ngân này cứ trong trầm mệnh nâng cơ khi nhầm bằng tận đang chứa bà đáy bằng tay cứ khi nhầm ban khơi bị tổ khơi khơi khi nhầm có lợt màu nị dây chạy chuôn phục mại bóng phô ôn thì ngọt chẳng viện nâng cư miên bật bật nâng hay khởi nhóm xông tơ nị dây viện bật to tiết cư bục mai bóng phổ ốm và con chị bàn khởi hai khởi tha niềng na nâng nâng cất bàn nị dây tơ niệm bóng ra cư tha khởi bàn lư cư tha một lúc hiệu tra này kê cho chật nị dây tơ côn lộn trong tiêu phá nâng cư lộn bọc vông nâng ạ cư chiêm một lúc bọc đại chật là o miên lúc niềng thằng ha cư nẹ na mình thả pro mình thả say chắc mấy cứ miền ca cho chết ca sờ lạnh cất bên tên chẳng hái cất có bàn su tha tác cất thơ đôi vào đây tớ tớp ai bàn từ chụp lục bốn nâng ta chỉ chạy đoạn ấy cứ từ nằm xín cho một cách chẳng vã hay có bàn để dây đưa đoàn ấy chẳng hết nè đưa đoàn phải ca kia thật nằm xí cất bàn lư ấy chẳng hết thà miền nạt nâng coi chỉ còn để sọc phùng thì đai tại chạy đoàn ấy bàn ở Plap Đô tầng đầu tiên cổng phần bênh tập thừa mình thừa ở những nạt nâng mình đã skill mình đã chụp lục vô nâng cứ trong chụp nội nâng có nhông có miền là rộng thả sắp phải chất hay tập bình chất mình tên cứ miền nẹ đại chô màu chết miền nẹ đại chô màu đoàn đam nâng lục vô vô pin làm gì thế thấy chấm rương nâng cứ cam tật bạch xoay khăn mình tên cứ miền ca song sắc ca để thả chân đàn chiến niệm ca đưa đong khnề phái ca từ bên tập mọc chân tay từ mọc hơi bật tượng mọc nâng phục mai bong ôn và còn chỉ bàn ở khởi hơi của bàn khởi từ thân nào ở ngay cứ lục chay ra nâng cất bàn để dạy tiền từ một khấn cứ cất chân đàn từ lục pro vong như ngắn thả tam bị tôi mà đó thông cứ lục pro vong nâng vừa vậy lịch thổ miền mục miền mượt cứ nhận na có cái sờ lạnh cho chật chân cứ lục chay ra cứ miền ả rập thang khăng hay sợ ọc lục vùng khăng miền tây rồi tam bị tội máu hay mà đòi không bình với cứ lục vùng cứ miền là vậy đặt hàng là o chiêng cứ miền nhận cho chật anh đặt sờ lạnh tràn chiêng chẳng tập thừa ai ở lục chay ra nữa miền ả rập thang khăng hay sợ ọc chẳng chấm nói nắng cứ mình đang thả lộc chay ra nó kết ruột vị thì ấy tê tê rồi ấy dương mình tên đang từng ngọt nghe phần tái cùng ơi ở cà phê bây giờ vô chẳng khi nhóm ba xong mình chọc video trầm này chẳng bởi thân chỉ phục mai bóng phố bên chất tuần sân à video nhóm ba cho chất hay mình sẽ học phương tế có xong phục mai bóng phố từng ngọt nghe chùi chọc like chọc share chọc subscribe phong bạc hay bà sân chì khả nhóm ba thì dây tơ biệt bệnh mình xóm rôm rư gọc khả nhóm ba thì dây chôn đạ tu mình đo lấy chẳng hắn rư gọc khả nhóm thì dây khóc biệt xong đầy nà môi thơ ơi rung khan tự đo là rong phục mai bóng phôn khả nhóm ba thì xôm khăn tay ập hay tô bóng đá rồi ấy khả nhóm ba mình mên chìa mà đủ đè vì thà bụng cài này dây sẽ đầy dây tế cứ chúng ba này dây này cứ chạy bìa rộm vào nhóm chẳng chúng ba xô mà cho video trong nâng chẳng bụng mai bóng ôn sự cầm thang bụng mai bóng ôn nâng nâu tên tạm đán cầm thuộc nhóm ba ô con ba xô nhìn liệp liền chất nái thuộc lộ bí môn bê ni khuyên lời chất ba prăng mong hành cài bài chất nhóm